Igembe ni igwetie iri ntuura iria iri na makarika ja iguru mono ja aana guta cukuru. Bubu ni kuringana na mwarimu munene umwe nteere iu uria ukuuga bubu ni ugwati bunene, akiuria aciari gwikira kithomo na gutigira aana bao ibakurikia mathomo kuuma primary. Nicholas Chabari na gutwacha. Nataka kuchukua elimu. Kuringana na mwarimu munene wa cukuru ya secondary ya Mwero Ngundu utwe Ezron Irai, ariuga ati no mwanka aciari bekire kithomo na utigira aana abao ibakuthoma, nontu nio njira aki yumba gutema mantu mwanya mwanya mathira na makwinyiria antu ba nteere ino. Hatuwezi tukafukuza ufukara kama hatujafukuza ujinga through education. Hatuwezi tukaweza magonjwa kama hatutilii mkazo elimu. Kwa hivyo nataka kusema hivi, si vizuri mwaka huu, karne hii ya 20 na ngapi, sijui moja ama mbili, ambapo saa hii tunaweza kuwa tunazungumza juu ya watoto ambao hawako shuleni. Wazazi, mnanisikiza? Kwamba kuna watoto wetu ambao hawako shuleni. Akiuga nontu buri na ugwati mono kwona aana baingi bakwibunga na cukuru cia primary kwanjiria nursery, indi batathirie kirasi kia binana, na baria bangi bakathongira kinya secondary form 1, indi batathirie form 4, na batikumenyekana kuntu kuria bari. Kuna watoto wetu ambao wanaingia class 1 na hawafiki class 8. Kuna wale wanaingia form 1 na hawafiki form 4. Na la kushangaza na la aibu zaidi ni kwamba kuna wale watamaliza form 4 na hatushughuliki kujua wataenda wapi, na tuko na technical college kama Kaelo ambayo iko hapa next na ambayo imepata support nyingi sana ya mheshimiwa, lakini hatutumii nafasi hiyo. Kwa hivyo, la kwanza ambalo ningetaka kusisitiza ni kwamba watoto wetu waende shule, na si kwenda tu, waende na wasome, na wakimaliza kusoma, we give them a course. Agituma kinya mukaana kiri aciari bamenyere aana abao igiita riri bari rutha, batikaithirwe bakibangaratania na baremwe kinya gucoka cukuru Januari ikirugurwa. Early pregnancy. Kama wazazi lazima tujue watoto wetu wako wapi wakati huu wa holiday. Hii ni long holiday, ambapo sasa kuna masuala ya tohara. Watoto wetu wa grade 6 hawajafikisha wakati wa tohara. Watoto wetu ambao wako high school si wa kuzunguka barabarani wakiimba. Tujue watoto wetu wako wapi wakati huu, ili wakati tunafungua mwaka ujao tuweze kuhakikisha watoto wetu wanarudi shuleni. Kuma Igembe North, Betan Class, Chabari.